Maris Sild. Aitäh! Ma küsiks korra linna tänavavalgustuse kohta, et mul on hea meel, et kevades siis lõpuks kõik lambid küll põlema saavad, aga omast kogemusest võin näitena tuua, et nii Tehnika tänaval kui ka Linnu teel on kustutatud olnud just need lambid, mis on reguleerimata ristmike juures. Et kas sellega saab kevadeni oodata, et kas ei oleks asi, millega peaks kohe tegelema, et see on lausa eluohtlik nendes kohtades? Pean teid julgustama, ega siis kala ka otsib, kus on sügavam. Aga seal on juba tundlemine. Jah, palun. Härra Vitsut, me kuuleme linna peal suust vanarahva jutte, anekdoote, muistujuttu. Ma palun teha linna peale märkutus, et ta vastaks sisuliselt linnavolikogu küsimus. See on teie volikogu ülesanne. Aitäh! Härra Juske, ajaloolised jutud ja vanarahva jutud on ka teie huvi. Te võiksite seda jagada linna peale. Aitäh!